montrer comment est-ce que Dieu a créé toutes choses et il les a placées devant l'homme. Est-ce que l'homme est capable de nommer kila kitu kyote, banyama, michi, tout ça. Uyo ya kusema ke ule analetaka njina eko na pouvoir yulu ya ule eko napokea njina. Sema amen. Wakati ile muzazi anazala mtoto pacha njina, muzazi njo eko na pouvoir yulu ya ule mtoto ule. Kila kitu kyote kile kiku na existe, ikwe malaria, sida, ile sida ile, ana ye mwenye sida rikuya, anasa njina ngo niku sida. Non, ni muntu njo aripanga ile malaria njina ile ya sida. C'est-à-dire que l'homme, il a le pouvoir yulu ya sida. C'est amen. Pauvreté, ana njina, ana pauvreté rikuya, c'est ça que kama nous pouvons personnifier ça, anakuwa sasa mie njina ngo miniku. Non, c'est l'homme qui a donné les noms pour les situations. C'est pour vous dire que l'homme toujours a le pouvoir ya kudéfier les situations yote. Kyote kile muntu aripanga njina, uyo ya kusema kiku chini ya pouvoir ya ule muntu. Alléluia. Na we en tant que surnaturaliste, uyo ya kusema ke hakuna situation ata moya ile kona njina itakuwa yulu ya njina yako, itakuwa yulu yako yanze kukontrole maisha yako. Non, ce n'est pas ça. Amen, amen. Hata mtoto ule huku naona kichwa yake hakina sawa, uyo ya kusema ke hasta kuweza, wewe njoo tamuweza ni katika jina la Yesu. Puisque wewe njoo mpatie ile njina, wewe njoo muzala. Amen, amen. C'est à toi de prendre le pouvoir, l'autorité. Hapana kurdia nani kumukongo. Même dans le monde mystique, dans le monde des ténèbres, ma organisation minene, tout ça, ils ont déjà compris. Par exemple, dernièrement, pas tout le roi Philippe. Amen, amen. Ben amuta roi Philippe. Son vrai nom est là. Mais il est Philippe, il est Ninjina Yaboufalme. Alléluia. C'est comme le pape. Où le kunaita c'est ça pape François. Et qu'on a yake njina. Mais pala na kuya pape. Kuku njina ile banampatia njua ile niveau ile anafika. Amen, amen. Na we vile kupale. Uyo ya kusema kama Mungu anakutosha mu niveau mwe anakupandisha yulu. Même le modérateur a dit hier que nani, on ne vous appellera plus délaissé. Muntu abasta kuita tena pauvre, abasta kuita tena stérile. Sema amen. Kama Mungu anakutosha mu niveau ya chini na kupandisha mu niveau uyo ya kusema kena njina nyingine itakuwa yako. Sema amen. Alors aujourd'hui pour terminer, puisque on va aller vite et puis on termine. Apocalypse chapitre 2 le verset 17. Apocalypse chapitre 2. Le verset 17. Le verset 17, nous lisons la parole de Dieu. Amen. Que celui qui a deux oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. À celui qui vaincra, je donnerai de la manne cachée et je lui donnerai un caillou blanc et sur ces cailloux est écrit un nom nouveau que personne ne connaît si ce n'est celui qui le reçoit. Amen. À celui qui vaincra, tu prépares chapitre 3, le verset 5. Tu prépares chapitre 3, le verset 12. À celui qui vaincra. D'abord, on dit que celui qui a des oreilles entende ce que l'Esprit dit aux églises. À celui qui vaincra, je donnerai de la manne cachée. Je lui donnerai un caillou blanc. Et sur ce caillou est écrit un nom nouveau que personne ne connaît si ce n'est celui qui le reçoit. Alléluia. À celui qui vaincra. Yesu aripita. Anakuya pachina dunia. Anakombana. Après kukombana, balimupatia njina. Ile njina iko au-dessus de tout nom. Na ye anasema ke a celui aussi qui vaincra, tampatia man caché, tampatia caillou blanc, et sur ce caillou là, njina yake ya sasa bateandika pa ile caillou, na muntu mwingine asite yuwa paka ula rirese ta yuwa njina yake. Sema amen.
moi j'ose croire que hata hii manjina hii tuko nayo hivi hivi na hivi, moi j'ose croire que kumbele ya Mungu tuko na manjina ingine. Sema amen ya nguvu. Sema amen ya nguvu. Niku napenda kuanzia leo biote bilo utaanza kufanya, puisque tout ce que tu peux faire dans ta vie, ça doit toujours t'apporter un nom. Bamba kile kintu peut faire dans ta vie kitaleta toujours njina. Ukishindwe njina itakufata ya échec, ukiweze njina ya réussite itakufata. Sema amen. Maintenant wakati le banasema c'est lui qui vaincra, c'est-à-dire que le choix est à vous maintenant. Wewe ndio kuchoisir. Unapenda njina kani itembee pamoja na wewe. Amen, amen. Tout ce que tu es en train de faire, Dieu est avec toi. Apana kufanya bintu bile biku na compromettre maisha yako ou bien bu Kristo wako ou bien au nom de l'église, je ne peux pas faire quoi que ce soit. Au nom de ma famille, je ne peux pas faire quoi que ce soit. Même au nom de mon pays, kama tunafika mu niveau ya éthique ya yulu, uyo ya kusema ke kuku bintu bingine, bile tuko naona même dans notre pays, ce sont des choses impossibles. Uku naita honorable, uku naita nani votre honneur, mais bile kona fanya abiambatane na ile njino kuna mpachi. Malgré eko kama ni docteur, malgré eko kama ni nani, mais sens ya ile uku na muita sema votre honneur, uku na muita sema ke honorable, mais bile kona fanya biku bienye kwa chana na bile kona fanya. Mais si nous comprenons le sens du nom qu'on nous appelle par rapport à ce que nous sommes, mina kwambia kusema ke mambo inapaswa changer. Amen, amen. Weye mission yako ni ya kusema ke na weye mu maisha yako ya Bukristo Mungu akupatie njina ya sasa. Lisez-nous le passage suivant. La Bible dit, celui qui vaincra sera revêtu ainsi. Non, verset 12. 3:12. Celui qui vaincra, je ferai de lui une colonne. Une colonne. Dans le temple de mon Dieu. Dans le temple de mon Dieu. Pas qu'à hivyo non. Jo vile Mungu anasema ke kwa ula atawina, kwa ula ataweza, tamufanya atakuwa saa hii makoloni. Uyo ya kusema ke nguvu ya toiture ni hii makoloni. C'est-à-dire que Mungu atakupatia nguvu ile wewe utakuwa koloni hata mufamii yenu. Sema amen. Ambio la kupemena kwa sasa mitaweza. Malgré mandoto mitaweza. Malgré misemo mitaweza. Malgré mataki mitaweza. Malgré bale baranguka avant mie mimi mitaweza. Continue. Et il n'en sortira plus. J'écrirai sur lui le nom de mon Dieu. J'écrirai sur lui le nom de mon Dieu. Et le nom de la ville de mon Dieu. Et le nom de la ville de mon Dieu. De la nouvelle Jérusalem. De la nouvelle Jérusalem. Qui descend du ciel. Qui descend du ciel. D'auprès de mon Dieu. Mon Dieu. Nom nouveau. Et mon nom nouveau. Ambio loko pembeni yako uyo ya kusema ke mwanzo ni njina na mwisho ni paka njina. Umwambie vile Mungu aliambia Abraham sasa tabariki njina yako. Uyo ya kusema ke mwanzo ni njina na mwisho ni nini? Ni njina. Makuroni ya minene ni njina tu. Na ile njina ile njo mfranga, na ile njina njo clay ya maisha yako. Sema amen. Sema amen bianze kufanika. Uyo ya kusema ke Mungu ateza na kupatia success moya, unafika tu fashi hivi. Makuta uste itafuta ni hiyo njo ateza kukutafuta. Alléluia. Comme ça ça se passe même dans le monde des ténèbres tout ça. Un jour j'avais vu nani Messi anatafuta kutoka nani mu Barcelone, anashimama pale kuna sema anaria pale tout ça nani mshwari anaripangusha kutupa hivi ile mshwari ile bana ilokoto ile mshwari ile banaenda kujisha kama ni ngapi. Haleluya. Kama sasa make bantu bapa china dunia batizi banakuwa na ile masiksi, mimi nakwambia sasa make shie ba Saint Esprit.
Shie ba Saint Esprit tunabapita ni katika jina la Yesu. Amen, amen. Mina kuambia sasa Mungu yuko capable ya kufanya na bintu binene sana pamoja na wewe. Hapana kusema oh papa mamvita inapita bana nikomesha. No, wewe njoo kunechika ile mamvita ile. Wewe njoo kunechika. Kama unaikatala unasema ke bon. Unaona hata mwenyewe kuku ule utezi unakuwa unakombanisha unamshinda. Uyo ya sasa kama unamshindwa utashinda na kia kufanya. C'est comme ça. Bana kombanisha paka ula shopenda hivi na hivi kuria njoo bana kupika yule. Mais kama huku unapikana hakuna ula. Sema amen. Saint-Esprit est capable ya kufanya. Il y avait un prophète nani kupaka kumapori huko. Nani eko nafanya miujiza tu hivi na hivi. Kumbi huko asha malari na mbamba asha nakufa. Mu village nyingine nani mama anafisha nani mtoto wake. Mule mkumfisha nyende kamone paka ule nani prophète. Mule mkwenda kumona prophète. Eko nende bana mwambia sasa yake. Mimi nenda kuona mtu fulani bana sasa yake ule mwenye mtu unaenda kuona ashofanya nini? Ashakufa. Nasema hata kama shakufa tafufuka paka. Yeye ule anaenda tiwi kwenda paka na kukaburi ya ule nani? Prophet. Kubeba ile maiti kutupa yule nani ya nani kaburi. Ule mtoto anafufuka. Dans la Bible, il y a quelqu'un comme ça, Élisée. Ile uwezo ya ile ilikuwa ndani ya Élisée, iko ndani yako wewe. Kama sasa make ile uwezo etezi na fula bantu bengine bena paka bile bene kufa ndani yako bitashinda kufufuka njani. Binapasha kufufuka. Utawina ni katika jina la Yesu. Haustapata haya ni katika jina la Yesu. Amen, amen. Na asubuhi ya leo Mungu akupatie ile manjina yote. Kama sasa mabana kuitaka beko na kuita bena ite esprit yako. Oh muntu fulani unechike esprit yako inechike nenda kurepondre. Mimi nakwambia sema ke bushiku wa leo bataita hakuna ula techika, hakuna esprit ile techika. Pourquoi? Parce que esprit yako shakupokea deja njina ya sasa. Ile baloja bafanye nini? Sema amen. Apocalypse 3:5. La Bible dit, celui qui vaincra sera revêtu ainsi de vêtements blancs. Ainsi de vêtements blancs. Je n'effacerai point son nom du livre de vie. Je n'effacerai point son nom du livre de vie. Et je confesserai son nom devant mon Père et devant ses anges. Et je confesserai son nom devant mon Père et devant ses anges. Mina kwambia ya kusema ke Mungu onona livre de vie. Meme wakati ile ba mitume Yesu anebatuma sema mwende mukafanye miujiza tu sepe banenda bana chasser les démons, bana guérir les malades. Beko na kuya hivi na furaha sema ke Jésus, tout ce que tu nous as dit, nous avons fait ça. Amen, amen. Ba démons beko nafanya nini? Qu'est-ce que Jésus avait dit? Hein? Qu'est-ce que Jésus avait dit? Mushifurahi juu ya vile mademo yako nafanya nini? Ine mekimbia meme mfurahi kama manjina yenu yenye kuandikiwa dans le livre de vie. Amen, amen. Na Yesu anasema ke je confesserai son nom devant mon Père. Uyo ya kusema ke si sont les démons, c'est au nom de Jésus. Nous confessons le nom de Jésus. Mais comme masema Yesu anaanza kukonfesse njina yako kumbele ya babaki, il reconnaît que toi tu es son fils. Il reconnaît ce que toi tu es. Même Jésus il a dit wakati ile utakuwa na aya ya kukonfesse njina yangu kumbele ya bantu, na mie takuya na aya ya kukonfesse njina yako kumbele ya babangu. Mais kama sema Mungu anafika, Yesu anafika mkukonfesse njina yako kumbele ya babako ya babake, c'est-à-dire que we na we aukupate haya ya Jésus sur la terre. Mimi nakwambia ya kusema que partout toi tu vas marcher, hapana kwa na haya ya kusema ke niku mukristo. Niku mukristo, fashi yote ile niku napita niku mukristo, hata kama bintu abiendeke niku mukristo. Vile niku nasema na Yesu atasema kumbele ya babake ya kusema ke ule ana merite piska ashikupate aya kumbele abantu umheshimishe. Mungu aanze kuheshimisha njina yako ni katika jina la Yesu.
Apocalypse. Jusqu'à 18. Nous lisons la parole de Dieu. Amen. Elle opérait de grands prodiges. 17, 18. 3, 13, 17, 18. Et que personne ne put acheter ni vendre sans avoir la marque, le nom de la bête, le nombre de son nom. 18. C'est ici la sagesse, que celui qui a de l'intelligence calcule le nombre de la bête, car c'est un nombre d'hommes, C'est un nombre d'hommes, et son nombre est 666. Amen. Amen. Et que personne ne peut acheter ni vendre sans avoir la marque de la bête ou le nombre de son nom. C'est ici la sagesse, que celui qui a de l'intelligence calcule le nombre de la bête, car c'est un nombre d'hommes et son nombre est 666. C'est quelque chose qui doit venir. C'est au niveau ça muhimu période tukuna pita na ile takuya, c'est-à-dire que kuku période ile les choses ne seront pas tellement au niveau spirituel, mais au niveau spirituel bitanza konikanika physiquement comme ça. Amen, amen. Mais quand vous voyez même l'organisation au niveau du monde et tout ça, ukunona kusema ke muntu ote beko na tafuta bafike ku contrôler kila muntu ote. Amen, amen. Même avec nos téléphones Android ici, où choisir ya kusema ke c'est puisque notre technologie ici iku ya chini. Mais avec ma téléphone, kama banapenda kukulokalize kote kule wiko batakupata nika. Batakupata. Hakuna kule utafuchama. Alléluia. Mais maintenant, wakati les gens eko naona hii nani banasema ke son nom, puisque même lorsque vous prenez l'alphabet nani hébraïque, l'alphabet hébraïque, on appelle ça alphanumérique, c'est-à-dire qu'en même temps c'est la lettre, en même temps c'est le nombre. Par exemple, Aleph. Aleph c'est ni lettre, mais en même temps nombre yake ni 1. Amen, amen. Wakati lo nabeba tama njina yote ya bajuif tout ça, njina ya muntu iku deja na nombre yake yenye kweneana. Amen, amen. Ata kama sisema wakati ulifunda nani ma lettre romaine. Vous vous souvenez de ça? Hein? C'est la même chose aussi avec ça. Alors maintenant banasema que il est nombre de 666. C'est-à-dire que c'est la marque. Wakati le muntu eko na ile njina, eko na ile marque, eko na ile signe, il a l'opportunité ya kuingia mu magasin, il a l'opportunité d'acheter, c'est-à-dire que du côté ya shetani ana donné ile opportunité kwa batoto yake. Aneba pika ile cachet, c'est-à-dire que wakati loko na ile cachet, wakati loko na ile nombre, là directement du côté de Dieu, tu n'as pas de place. Amen, amen. Alors itakuwa ça uku na ile unapika hivi unaingia, mais ule ana na ile nombre, il n'entrera pas. C'est-à-dire que du côté du diable, il va bien programmer les choses de façon que Dieu a contrecarrer ote ule hasta kwa na ile marque, hasta ingia, hasta pata, hasta ujisha, hasta uza. Amen, amen. Mais uyo ya kusema ke n'ayez pas peur. J'ai dit quoi? N'ayez pas peur. Apocalypse 14, 1. La Bible dit, je regardais et voici l'agneau s'était né sur la montagne de Sion, et avec lui 144 000 personnes. 144 000 personnes. Qui avaient son nom. Et le nom de son père. Écrit sur leur front. C'est amen. Jopale mina kwambia sema ke hapana. Kama sema bale batakuya puisque banasema njina yake c'est le nombre. Nombre c'est-à-dire que nombre générique comme ça. Ana pas 666 nombre à bale bantu. Non, ou bien 144 000 personnes du côté de Dieu. Non. Uyo ya kusema ke ni bale bote bale bari vaincre. Bale Mungu aranjika njina yabo.
de notre côté uyo ya kusema ketezi mina tembevi na kintu me pansula yangu hapa, Mungu asha kupika poso ya njina yake. Sema amen. Sema amen. Kama sema bale boba takuwa na ile njina ile so ya iku na bafungura milango uyo ya kusema ke abana na kule batenda meshina shi tuku na yetu so njina ile Mungu atanjika. Sema amen. C'est comme en Égypte. Bible nasema je, Pharaon frappait les enfants d'Israël, même accentuer la souffrance. Mais uyo ya kusema que lorsque Dieu était descendu, il frappait aussi les enfants de l'Égypte. Sema amen. Kama sema kule kuku giza, huku kuku nuru. Fashile kuku batoto wa Israel, bubaya bukwanze kuingia, bilulu abikwanze kuingia, biote bile Mungu aranza kufrape abikwanze kuingia du côté de ses enfants. Même au dernier jour, mina kwamba ya kusema que n'ayez pas peur. Mina sema n'ayez pas peur. Ata kama sema leo hii batezi banakutwanga vaccin, ata nakunisha nini, mais le nom de Jésus dans ta vie iko capable ya kueffacer ma virus yote mubaya biote bila kuna kunwa. Ata kama sema unakuna bia kufa, mais en tant que chrétien la puissance du Saint-Esprit en nous iko capable ya kuconvertir biote bila bilikuwa mortel ndani ya maisha yako, binageuka binakuwa vita Kristo au nom de Jésus. Sema amen, bianze kufanika vile. Sema amen, ile maisha kulamate. Sema amen, Mungu anjike njina yako pansula yako. Ikwata biakuria biote bile basha kubiampoza. No, inapasha bantu bakufwe nombre diminuer puisque nani programme dans le monde des ténèbres ni kuua bantu, ni kudiminuer nombre. Mina sema ke bale batakufa ce sont les hommes animaux. Mais we ya usa kufa ni katika jina la Yesu. Tout est sanctifié par le nom de Jésus. Chakula yako yanze kutakasiwa ni katika jina la Yesu. Byote bilo tabeba bitakasiwa ni katika jina la Yesu. Wewe ustakufa ni katika jina la Yesu. Mimi nasema kena maselili yako yanze kujirenouveler ni katika jina la Yesu. Haustakufa na 50 ans, haustakufa na 60 ans, haustakufa na 70 ans, haustakufa na 80 ans. Wewe ni mumasa. Sema amen. Utakuria banasema keo atakufa, bantu bengine bena kufa, mais wewe ustakufa ni katika jina la Yesu. Alléluia. Ne les enviez pas. Ne les enviez pas. Ne les enviez pas. Kuku bintu bile binafanika leo dans le monde tout ça hivi na hivi, les histoires impossibles pour avoir l'argent. Utezi unatamania muntu leo sema eko bien eko angara. Mimi nakwambia ya kusema ke wakati ile Mungu analetaka yake dollar, ula neipokee, utona na mapendo inaongezekaka. Sema amen ya nguvu. Utamona na mapendo inaongezeka, utamona iko na furaha. Mais bale beko nenda kubafanisha ma grand besoin, wote nenda kubamba ta kumotoka yake, akikutanishe tu shobamba. Unajua vile ripata banendo mfanisha grand besoin, yana pata ile motoka woko bambeko bushi kwa shilale. Un jour je vous avais dit nani kuku nani période moi hivi nani kuku kama ni ministre moi paka nani zamani mwishi anaenda kuiba kwake kwa kote ila nani awesele anaangalia kuku muntu moi iko na fungula tule tumadali tule twa mgongo awese tule anaangalia kumbi ni mwenyewe ule benenda kuiba jo iko na nkopo iko na tapuna ile mai ile bifinyo ile mavi ile eko na kunwa njo condition ile basha mpachi mwija anangara sa kumbe mimi nampita kumbe bibi yote bine bia eko na kunwa nani bimba tatu anatoka nenda na kwenda. Alléluia. Wa vile hata 100 francs yako utaipata facilement. Mina sa wa vile hata 100 francs utaipata facilement. Eko na kitanda pale kia kizuri mena dala kumuchi.
Ukuya sema oncle kumasomo abeni nani bani nifukushi. Hata kwa mesa Bukari Bobule boko pale Kuria toka fanya nini? Wende. Weye mimi nakwambia usisema ke Mungu atakubariki, utakuwa na furaha, utapenda bantu. Sema amen. Piske bia Mungu abina na ile makondisyon ya bushendi ya kukushusha. Mungu anayua ya kusema que lui-même il a dit créons l'homme à notre image. Ikutusa muzazi anafanya nini? Anazala mtoto yake. Wakati ule unazala mtoto yako, objectif ya muzazi wa biakweli ni kuvalorize mtoto yake ule alifanya nini? Alizala. Ye shetani atakuvalorize je, ye ashikukuzale. Sema amen ya nguvu. Ye ashikukuzale. Atakuvalorize je? Atakupatia makuta yote ile uvimbe nayo je? Atakupatia paka nani condition ya kukushusha, ya kukushusha. Mungu kila alikuitia hapa ni njoo kupatia njina ya kukuheshimisha. Kama aheshimisha njina ya Yesu Kristo, na aheshimishe njina yako ni katika jina la Yesu. Sema amen. Tu n'as pas nombre 666. Papa mirilala mina lota 666. Ataka mone ilota. Aina na uwezo. Aina na nguvu. Je t'informe. Ataka mon ilota. Ambio lo pemena kasa ataka. Papa miliona tu 6. Ça fait quoi? Chini nombre. C'est le nombre d'hommes. Mais mimi nakwambia ya kusema ke shie tukumu 144,000. Batakatifu. Bale beko na njina ya Mungu ya Yesu Kristo pa nani? Sema amen. Mimi nakwambia je te révèle ya kusema ke kuku manjina ingine ile na bantu abase yuaka chiko hata moya. Kuku manjina ingine uteshiki yaka ni pale pale onesha kufa kukuzee. Natoka paka hivi banakuita njina moya hivi. Sasa ni weye njoo mwenye njina. Sasa kweli asema wewe. Regarde tout ce que tu as fait sur la terre. Tu mérites ce nom. Amen, amen. Amen, amen. Asubuhi ya leo Mungu jibele njina ile ya bankambo ile ya mikishi ya kwenu. Tu sasa hivi na hivi. Pale mama alikuwa kana mimba. Nani kambo ule alikufa karanza kwa kumreklamea mpaka unipange kama ni muka ile njina muka la haina tena na uwezo ndani ya maisha yako ni katika jina la Yesu. Ile njina mashimabi haina tena na uwezo ni katika jina la Yesu. Woku prince, woku princess ni katika jina la Yesu. Woku mfalme ni katika jina la Yesu. Woku boss ni katika jina yaanze kukupatia nguvu ya kusimama tena ya kutumika pamoja na Mungu. Utaweza ni katika jina la Yesu. Kama ulishindwa jana, leo utaweza. Mimi nakwambia ya kusema ke kama 2021 ikuendeke, ya 2022 itendeka ni katika jina la Yesu. Sema amen ya nguvu. J'aime ce qu'elle dit Kabadi, c'est assez marqué, vous ne soyez pas comme ma grand-mère. Hein? Ne soyez pas comme moi. C'est ma magina ni na. Magina ni ule par opérer. Puisque na yeba shomo operaka. Ça vile bana opérer ule asema marqué ni magina. Puisque shibote ba shofanya nini? Basha kutopere njoo na kwa magina. Ne soyez pas comme ça. Woku majina wana shimamia yulu wanga nane ile mpepo ya vile ninasema ile mpepo ya vile ivunjike ndani yako. Haina paka kuita mbao majina. Non. Lorsque tu n'as rien, esprit yako kuna kutuma paka kubala bana na kintu. Ni bu majina bule bu unatafuta. Ile mpepo ivunjike ni katika jina la Yesu. Sema amen. Hata kama una na kintu, Mungu akufungulie manjia, ma connexion ya bantu bale beko na mfranga, ya bantu bale basha kuendelea. C'est comme ça. À supposer que je n'ai rien, mais je suis au milieu de 3 millionnaires. Joba rafiki yangu. Kweli. Jal. Hata kama mimi natembea tu naye. Moshe tunafanya ndeka kusindikiza, mimi naenda mimi namsindikiza. Kuachana naye. Beba ta transport. Un millionnaire atapatia transport ngapi? $100.